armas ja hea Ellen, Lauri pere, lähedased, kolleegid, teekaaslased, õppejõud. See on päris hirmutav siin seista. Niisugune tudengi tunne tuli peale, kuulates kõiki neid sõnavõtte ja neid mälestusi. Ma olen omamoodi liigutatud, et mulle on antud võimalus siin ka niimoodi Laurist rääkida, sest et me olime võib-olla rohkem nagu sõpruskonnas koos ja sellest tekkisid pärast ka teatud tööalased suhted. Ja kui Siim siin ütles ja tsiteeris, kuidas juhus on väga tähtis elus, siis eks see ongi olnud üks suur juhus, mis mind täna siia toonud on. Mina olen Laurist peaaegu täpselt 10 aastat noorem ja ülikooli ajal sattusin koos ühiselamus olema inimestega, kes olid selles sõpruskonnas. Need olid kuldsepad enne kõike ja nii edasi. Ja kuidagi see sõprus ja tutvus ja läbikäimine niimoodi arenes, et kui ma 76. aastal, sest niisuguste mälestuste puhul on kõige tähtsam alati rääkida endast. Ma arvan, et keegi seda ei unusta, eks ole. Et mis olin mina selles elus. Ja Laur oli mul esimene tööandja, nii et mina internatuuri lõpetanud naiste arstina olin Maarjamõisa haiglas kliiniline konsultant günekoloog. Nii et te võisite arvata, kui palju tarkust minus sel hetkel oli ja minu meelest kõik patsiendid loodetavasti on senini elus. Aga aeg läks edasi, need olid niisugused põgusad kokkupuuted ja ma ei teadnudki, et Laurist sai kuidagi minu niisugune salajane toetaja ja suunaja, sest tekkis niisugune periood, kus naistekliinikule oli vaja uut pearsti ja 6 kuud kestis see kampaania minuga. Soovitati tungivalt NLKP-se astuda, sellest ma keeldusin ja mitte patriootilistel kaalutlustel niivõrd, aasta oli 86, kuivõrd lihtsalt mulle tundus, et see ei ole aus niimoodi võtta endale töödanu läbi partei. Sõnaga oli nagu oli, hiljem ma sain teada, et see oli Laur. Ja tänu sellele siis just nendel 80. teisel poolel algas ka niisugune tihedam läbikäimine tänu sellele, et oli tekis niisugune aktiivne peaarstide seltskond, olid meil mitmesugused huvitavad koosolekud, arutelud, päris kirglikud mõnikord, olid ka niisugused seltskondlikud üritused, väljasõidud, näiteks meil oli üks väga tore ja pikk Lvovi reis, koos muidugi tervishoiuasutuste külastamisega, aga väga meeldejääv oli seal ka see, et me külastasime kõiki Lvovi mälestusmärke ja nüüd võib rääkida, kuritegu on aegunud, lilli võtsime me selle sama mälestusmärgi teisest küljest, et need siis sinna esiküljele pidulikult asetada ja ühesõnaga niisugused, me teadsime üksteisest palju ja me rääkisime asjadest avalikult ja toredasti ja aeg oli ju ka selline, et need Nõukogude Liidu tervishoiuministri käskirjad raviasutustes enam ei kehtinud peaaegu, et meil oli võimalik initsiatiiviks, sünnitusmajas oli see veel eriti oluline ja kuidagi niisugune Lauri seljataga olek oli alati tajutav, niisugune soojus ja toetus. Minul oli võimalus temaga ka 88. aastal koos Maido Sikuga ja ma ei mäleta Ene Palo, kes olid käia üleliidulisel arstide kongressil Moskvas. No see oli ka oma ettevõtmine. See lõppes muidugi sellega, et Afganistani sõda oli täie soos ja Nõukogude sõdurite emad olid moodustanud niisuguse tugeva organisatsiooni ja esinesid seal sõnavõtuga. Gorbatšov oli saalis ja Tšasov tollane tervishoiuminister. Ja meie delegatsioon Lauri juhtimisel, kes oli sellel minister, tõusis püsti ja me demonstratiivselt lahkusime kongressilt. Ja sõitsime Eestisse tagasi. Ja oli ka mul võimalus selles kuulsas Göteborgi rahvatervise instituudis siis 2-nädalasel niisugusel koolitusel olla. Nii et need olid niisugused toredad, südamlikud ja toetavad, kus kollegiaalsus oli nagu üle kõige. Ma ei tea, ma nüüd väga nagu kaootiliselt aega ja teen ka natukene arsti tööd. Ma ei tea,
aga kuidas praegu on tervishoius töötada täiskohaga haiglas vastutusrikkal kohal? Aga mõnikord ma olen mõtelnud, et ei tea, mis Laur sellest praegusest tervishoiukorraldusest arvab. Nii et oma pika ja segase jutu ma sellega lõpetaksingi. Mul kirjas ei olnudki midagi, aga ma tänan mind kuulamast ja Laur oli armas inimene. Aitäh! Suur tänu!